Kanam mite, jani Ukhrul le Kamjong District lang kho ho a Tangkhul hon thal ahin kapna ho iso jing lai un, jan agei lam tah a thusoh kimu dungjuiyin, Tangkhul hon Kuki militants hon kakho u le ka in ho thalin eihin kap kit uve tin, meichang khat tola umna le in kikap kha ho tin video ahin sem kit uvin, a clips chomcha gave u hite. Ngasi tang 5, Thawai ꯈꯨꯟꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯨꯡ 6:30ꯗꯒꯤ ꯀꯥꯞꯄ ꯍꯧꯕꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯡ 10:30 ꯍꯦꯜꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯞꯄꯛꯄꯗ ꯆꯝꯂꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯆꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯟ ꯑꯥꯔꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯥꯞꯄ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯀꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯀꯥꯞꯄ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ, ꯇ꯭ꯋꯤꯟꯁꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄꯗꯨ ꯌꯨꯝ 10, 20ꯗ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯇꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯐꯣꯔꯁꯅ ꯚꯣꯂꯦꯟꯇꯤꯌꯔꯁꯤꯡꯒꯤ, ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯀꯤ ꯚꯣꯂꯦꯟꯇꯤꯌꯔꯁꯤꯡꯗ ꯗ꯭ꯔꯣꯟꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯐꯣꯔꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯪꯕꯗꯨ, ꯃꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗ ꯀꯥꯞꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯔꯚꯦ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯥ? ꯃꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏꯗ ꯃꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯤꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ, ꯁꯔꯚꯦ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯥ? ꯁꯤ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯌꯦꯡ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ Ahijeh chu jani nisim 5 ni a chu nilhah langkai pung 6 le minute 20 a kipan kikap pan u ahin, chomkhat athip jouvin pung 8:30 don a pat pung 9:30 lang gei chu ana kikap kit ahiuvin ahi. Tuni nisim 6 April 2026 nikho ahin Mongkot Chepu, Thawai, Tingpibung le Sarkaphung ho a thal kikap gin ana kija pan kit in ahi. Video chu post den la, kap ta la play chu. La ha chu na. Ai chu post koi jin lang ni a pha. A sot lo na ni. Hung kipan kit tauve, Tangkhul te. Jingkah langa round ni kap jou atai, hung choh pan kit tauve. Ki stop doh tan te na. Mongkot Chepu a Sipangkar vak pheng mai, mai chu. Ka sina rui rui hi. Asila, asila hi. Kem som sang vai vak ki hua pam ni kap tak le na rui rui hi. Asui khangok pa sila kap le. Sniper da le sing laga si kap le. दिखाई देता है। Mongkot Chepu le ni mai chi ja ke hi. Ukhrul District Litan lang chu akhohse dehset danin akiseiyin, adeh in Thawai kho ho le Mahadev kho ho a chun, khomite chun security force ho, police ho le Rapid Action Force ho chu akhosung uva ana lutsah pouvin, ana tingchah kheh jeng uvin ahi. Aro nasi security ki tu mo confidence sa lam lei. Kita ta ai ni laga torture sa sa ki tu lei. Aro Kuki army ya gri rawe hai. Chai tam ya ji. Shi khak lam shok ra tu re. Ngan ga lam ngan ga. Kuki wi party ngan ga vai, ngan ga vai ma lei da, shi ngan ga vai ma lei tu re, answer ma lei tu re. Kuki mix ta te lei re hi le. Ra ji ga le ko mai thot vai ta te. Thoiba shile shipai ra changki de sa de le. Video jin tha da khui no. Mangan la khui lo. Tu ma ya la ka la ma ka khui. Thoili Indian Army aina State Force ngarum laga rachangkida Thoi Shunao Long na mamiya mata arui gate li thingda khalei nei hi. Indian Force ka State Force combine touduna Thoigi khunda changge haina Thoigi Meira Paibi khoina changhanduna hojik lambida hojik asumaina thingduna lei. Mayam yengbiyu. State Force ka Indian Force na combine touraga Thoi khunda changge haina gate ta sumaina Thoigi Meira Paibi khoina thingraga leibne. Hojik hojik sumaina lei. Police rachang phokar. Rapid Force. Asira banner singra. Ara sipai ayur khangte akhala rachang lui aire. Yuang hina ki force ni. Rapid Action Force. Arui rachang da khalei hi RAF. RAF pa si rachang lui aire ara. Arui hili. RAF pa si. Achi hi date 6 April. Mahadev Thoyee wi Mahadev kaphung li. Horsung kaphung li hi. Arui arui ta tang nu de khlai ne hi. Date 6 April nga shun arui hi ang thoroi na. Hau kaphok ne. Arui pung 9 ta hai re, athang pung 7 makhai ai na hau kaphok chi. Ang thor pung 7 makhai ai na, ngasai yu pung 6, pung 7 makhai de ki hau ne hojik pung 10 ta ka tau re. Hojikti force atopa RAF khoisu amuka asita thunglakre. Thoyee ki Horsung Mountain ta Sunao Longsing ga Indian Force ka State Force su loina yauraga sumaina Thoyee ki Sunao Long khoina block tauraga leibne. Hichea amahon atinlona pen u hi security force ho hin eibol dan u hi adih thei pon, alang nei uvin. Chule thilsoh ho a handle dan u jong hi adih thei poi tia ana tin u chu ahin. Tuni thilsoh hi jingkah lang pung 5 langa patna thal hi hung gin panin alang to ti chu Kuki le Tangkhul te lang chun asei uvin. Thawai kho a hi security ho deploy kibol um uva ahin. Ahin Sangkai kho chu alut pouve, ajeh chu thal kikapna chu atamjo hiche muna kona ahin. Hiche ho jeh a hi koi hijongle kagam uva hi koima pam mi ti chu external force ho kachot lutsah lou diu ahi tin Thawai Village Authority chun asei uvin ahi. Hiche chung thudol a hin Kuki ho chenna kho le kho kikah lamlhong ho Sangkai, Thingpibung chule Mongkot Chepu kilamlhahna National Highway 202 kilometer 10 langa sao lampi chu koima lamlha thei louvin ana tingchah kheh jeng uvin ahi. Hitia lampi atingchah kheh jeh uvin mipi akiting den ho Thingpibung le Leplen kikah akiho thei lou phat chun agari dalha a kenga akhojon loi chule agari dalha louva lampi akihon ngah ho jong chu khojin nung sottah jouvin jong che thei louvin aum nalai uvin ana lunghang lheh jeng uvin ahi. Thingpibung situation right now. Koimacha kile chepe thei tapoi. Gari tam lheh e. Sung langa hung kikham loi, langa kikham loi. Cycle langa kile ding loi, gari kidalha a, kenga in che ding loi. Pai ni hi he. Ma mi dimset na. No, kanu ma mi dimset ho. Lampi thei lou phat na. Kenga kahung thou ta, mun la pat na. Ta thol ging te lou pi he. Thingpibung a katang den tauve. In lang lut ding, in lang che ding kisa kei uvin. Chuna kei thil ten thal a kap kap mo le Thingpibung a katang den tauve. Sipai hon isol pei talou. Mi tamtah um nalai. Lai jong mi dim ta. Gari ache phot phot chu an kap le le le, tia police ho jong lut ngam talou. Ya, chat um in um ta be, se in khoneo che khat ni tai bol jong keu. Sei be ram. A gari um ta. Lampi kiche thei talou ta he. A gari ho um e, guys. Leplen lang jona. Kenga kikal. Chu chu langa hung tao chu a number ka nei lou. Ka call pa lou. Call thei lou. Khat a chu nung in. Ajo gari kikham na. Ila. Ha? Lung ana mo mo, khat bei jong hilou chu. A vel vel a hi. Bungpi lang o, khung lang kichen lou lou len. Nanu sula vang thingnoi mi nahi vang. Nanu sula vang MLA nahi diu ham. Ade, ade. Police ho chu tamtah um a chu, Litang kihal ni a ba mi police ho ni su kap to kap ni lha va. Ka mui si bol ham. Ka lom lom a hitabang bep si va. Kuki ka he na ti va. Mi a kichau la la mi na jam doh thei lou diu. Kuki pi hong chu hoi la ka mo hong. Mi jam doh doh na kha hoi long. Tuna lampi bin pha na hin hong ta vang. Hello. Ang hepa chu ka call thei hi a le number chu. Kenu te pui dinga ka tia, kenu ho langa um tau chu. Nanu sula va, ipi na bol diu ham. Bol a hi tai, nu nao chapang nai su kan thei jing keu ham. Sum nang a nu nao chapang ka hiu chu mem. Enjoy a chu ka chia kei ma hung lo tu chun. Ka chi chu lo, ka chi chu lo. Ka chi chu lo. Koiman hung lo, army ni kham ta chu lo. Ka sam sa, ka sam sa ti ka zo ni. Army ho yang a zo lo le phang nam kai hi nau ha. Hello. Ya chu tai na. Army ho ki control ko le, vi control ko. Bai na che. Kon vat. Nei ni ta che ta che ta na chi lo le. Hello. A thing thing lo ni um. Ma na na ma ki pe ro thing lo. Hitia keng lama hung ho chu jan agei lama chun lamkai ho le security ho chun lhungtin a Bungpi gamkai lang shortcut a hung doh ho chu aga puidoh uvin ahi. Le, kaldoh, kaldoh. Na lal deu ta. Genthei na dimset na kigenthei. Pi hijongle. Lai genthei nau hi phat khat le inopsah na diu ahin, in na kinem mai u te. Tua hi first trip. First trip. In kithah lha ding ahi. Hitia hi Tingpibung le Leplen kikah a gari agache ho jong chu Tangkhul militants hon ahin kap kap jing jeh uva hi security ho ahi a, passenger ho le private ho gari kiti phot phot chu che ngam lou u chu ahi, ahi. Lai hi an kap kha uve. कहीं इधर उल्लू का नज़ारा आने के लिए इधर उधर खड़ा होने से कहीं फायर रुक सकता है। तो ऐसे आप लोग को देखने से रुक सकता है ना। Hiche lamlhong a lamlhah ngam lou nau Tingpibung le Leplen kikah hi kilometer 2 bou chu ahi kit in, iti dan a security ho ahi a, eiho lang hon ahon doh thei lou, asuhtheng thei lou ham ti jong hi igel le gel khamset khat chu ahi kit in, alhangmi lamkai ho khat in tuni thilsoh jeh a Kuki thingnoi ho thudoh ahin bol in, aman asei chu akhatna a Kani tax donphat le agam a lei nachon uvin, hibang se nasoh un. Ipi ati le galkap ding ahi phat le koima namel u kimu lou ham. Anina a, mipi in kumseh le General Fund kapeh uva, ngim le chang kadonpeh jing uvin, service bol jousen lhaseh le percent kakahpeh uva, hiche tilouva jong emergency fund natiu jongle sum kadonpeh jiu nahi lou u ham. Athum channa, mipi bei a thingnoi um theilou, hitheilou nahiu hilou ham. Ibola min eikap kap jeng tauva, thingnoi khatcha, khatcha beh in lethuhna nabol lou u ham. Alina, mipin sum kadonpeh ho hi, nangho family vahna ding le, jeep le car chohna ding le, building sahna ding bep ham. Angana, kum hijat sum kahin donpeh uva, vohcha ahcha kahin thapeh uva, vohnou vah a kahin vah nung jeng uva jong, mipi gentheina hephalouva, hitia hi galmite khut a mipin genthei kathoh jing diu hi, nanehnau nalol u khahlou ding ham. Agupna, nampi sepai nahiu ham, sum sepai, phung sepai nahiu ham, hitia mipi lungmonsah joulou ding nahi thouthou uva ahile, tukal mipi koma sum le pai don le kai ima hinla tahih unlang, najong toh in kitou thim be tauvin. Asagina, Mipi ka um lou uva, Bungpi lhang mipi ka um lou le, na jongsan lou uva MLA na kai uva, sum le pai neh le chah na kimu ding u ham? Agetna, mipi agam alhanga kona akichau got le, na kham un, gamsung mipi huhbit jou louva um kit hih un. Agetna, mipi agam alhanga kona akichau got u le, na kham un, gamsung mipi huhbit jou la na um kit hih un. Mipi khamkham a Kuki Inpi ho le thingnoi ho na jongsan lou uva um gam na hiu ham? Akona, thingnoi dang jong kati pouve, Leplen Tingpibung vela um SOO su kahi tia, kani tax kipe jouse hoilanga kisel mang gam na hiu ham? Asomchatna, mipi huh jou lou ding na hi u le, tukal gamsung avelin koima in hung chonlut kit ta hih un lang, tax donga hung mipin thingkeh a na kijep diu ahi tin lungna tah in asei uvin ahi. Alangkhat a tuni chun Security Force ho le Manipur Police ho kitho in Thawai Tangkhul kho, Jalenbung le Sangkhai kho ho a chun bunker 23 lang ana phitpeh uvin, ana suse uvin ahi. Alangkhat kit na Tangkhul lang hon pung 7 le minute 35 lang chun Kuki hon ahin kap kit uve tin video clips ahin tahdoh uvin. Amun hi Thawai lang, Mahadev lang in akisei in ahi. Chach! Songai cho, songai cho. Mathai. Jini. Azum te. Pumpi kap no su. Kap to, kap to. Cha, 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 cha. Pa si jam kina. Kap to, kap to. Agin a, agin. Pa va lo hamo. Ka la khat na. Va lo chu. Ka la chang din thina na. Oish. Ada va na. Sa le lo, pa bu le, sa le lo, pa ki yung le. Hello, tam hi sa. Lang, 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 khat lo lu le pat hon na. Osh. Oh, di. Angai mo mo ye mo avan. Oh, mo thal ho. Yadre. Mo jang ko tam he na. Ai. Bom lo mo. Po tai tai le, po tai, po tak, po tak. Oh, bom lo mo. Poi, poi. Pi kap. Mei chang hi chu, ajo a ta se, mei zel hi chu. Mei chang hi. Chalei a tu hoi sia. Chalei lang kap a khopi jo kap ni ko dang. Chalei la chu tam. Apo mo tu a nau chu chalei ngan chu amo hi. Acha, acha. Ma dang e ke hung ni. Ta vang chu hoi. Ta vang. Acho mo tu vang. Chalei lang kap na. Chapa ke. Oh. Legend, legend ni, legend ni. Mi chang ai he. Bom chu chalei lo. Chalei lo. Bom kap rau ji to. Hoi. Ajai ko. Ginpu chi chu. Pumpi kap ne ba. Pumpi ayo de ko. ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯀꯥꯞꯄꯗꯤ ꯌꯧꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯁꯩꯖꯥꯔꯛꯇꯣ ꯀꯥꯞꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯁꯩꯖꯥꯔꯛꯇꯨꯗ ꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯄꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯛꯇ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ Akisong khang mu um mai thei chi. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯀꯥꯟꯗꯀꯣ, ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ, ꯃꯈꯣꯟꯗꯣ, ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯟ Alangkhat a Gogo Kipgen Secretary kin in thuphon ahin neina a, aman aseina a chun, nam mite jouse koma hetsah khoh tah ahin kinei nom chu, Leplen le Tingpibung kikah hi aha boi lheh tan, phat chomkhat chele vale hi hung hithei kit lou ding ahin, Tangkhul Milong songkoh hon gari lhai phot phot chu akap jing jeng u ahin, danger mama jeng ahitan. Thina manna ito diu deilou jal a kichih theina dinga hung kisei ahin, alhang mipi hiche kah lah a lamlha jousen chomkhat thunop kah ijui diuvin tepna hung kinei e tin thuso ahin bol uvin ahi. Chukit le Eastern Kuki Chief Association in Kuki chate le het dinga thuphon ahin bol uvin, tunin Khoikai khomi ten lhangsung mipi ho le lamkai ho hetpehna louva Tangkhul te gari mangchan lamkai ho le haosa hon gamsung dalhah lou diuva khamthei chan kikham nahsah louva hung kitoldoh nauva muntina Kuki chaten akisei ho hi hoilai chan hijongle khutsanna neilou dia hetsahna le tepna ahin bol uvin ahi. Hiche ho thilsoh toh kisai hin eiho Kukite lang hon jong demna le chule Tangkhul lang thuso hin bol ho donbutna press release tampi jong mipi het din ahin sodoh uvin, Kuki CSO ho atamjo hin 3rd May 2023 jouva patna hi press release a galkap loi jong akitam tan, khop jong um tan, sim jong simda jeng u hitin, Tangkhul lang hon jong pastor pa thusei viral thu a jong hilchenna ho ahin bol uvin, chule tuni chun alhang haosa secretary pa Tangkhul pa thuseina jong minute 5 lang jen sauvin thu ahin sei kit in, ama thusei jong chu eiho oimona lang ngen a thu ahin sei kit in, hiche jong hi simpeh da seipeh da jeng u hitin, ipi chu hile i umna cheh uva lunglim kei chan um u hitin, nampi dinmun ho hejing dingin kigo u hitin, ipi a kapan thei ding ham ti hi ilung uva igel jing diu deisahna ahin kinei, ilung uva koi jing pumin, tuni a dingin hichan hi hisah utin, hichan hin chai ta hitiuve.